Maayong adlaw sa atong tanan. Ilabi na ngadto sa labang makagagahom. Diin may nagaatag kanakto og dugang kusog og kalig-on sa adlaw-adlaw nga tanan. Ingon man usab karon sa nagsaulog siyang adlaw nga tawhan sa usa nato ka igsuon. Dong, happy birthday. Dili na nako daghanon dong kay di na to ina ko gusto mag MMK. So ang ako lang ginpangayo nga sa kanunay mayong imong panglawas ug amping ka kanunay. Stay safe always and good health. Kana lang dong ug ayaw kalimot sa kahitasan kapit jud bisan pa man sa mga unos sa kinabuhi. Na lang hinaot nga malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan karon. Og daghang salamat og happy birthday. God bless. I love you. Bye-bye. Hello dong, happy birthday. Naot nga magmalipayon ka sa imong adlaw nga natawhan which is February 13. Bisan pa man nga naginusara ra ka diha sa laing lugar o sa laing nasod, hinaot nga magmalipayon ka o puno ka sa mga blessings o labi na gyud sa panalangin sa imong gikinahanglan sa matag adlaw. O ginatunta nga tagaan pa ka kataas pang kinabuhi kabasko ug kapiskay sa panglawas palayutan ka sa mga disgrasya o mga kakulian sa imong kinabuhi. O ginaot panta dong akong panginaot nimo nga unta makatigom na ka kay ang atong edad nagkadako na 55 years old na ka. So padulong na ta sa pagka senior citizen. Natpunta nga magipon-ipon ta og ginagmay ponpon nga og dili na ta makatrabaho nara gyud tay makuot. Natpunta nga pahimutang na nimo imong pamilya ingon man ikaw nga nagdala sa imong kaugalingong kinabuhi. Salamat na kayo anang gasas kinabuhi nga naabot ka og 55. Pinaot punta nga daghan pag yung katuigan nga maabot ka kanimo og tapiskay kabaskog sa panglawas. Sampit lang permente sa Ginoo kay wala tayong mahimo kung wala siya. Kay sa iya tanan gikan ang tinubdan sa mong kinabuhi ug ang tinubdan sa maong grasya. Dali ko nako, happy birthday. God bless always. My big brother, musta? Happy 55th birthday sa'yo. Dalangin ko palagi na naway bigyan ka pa ng mahabang panahon na makasama namin at ligtas ka palagi sa anumang mga kapahamakan, anumang mga karamdaman. Maging maganda lang palagi ang iyong kalusugan kasi ika nga nadagdagan na naman. Magpasalamat tayo sa Panginoong may kapal na kahit papaano blessing pa rin tayo dahil sa araw-araw na binibigyan niyang hininga sa atin. Salamat sa lahat. Kaya enjoy your day. Treasure in every minute and second of our life, of your life, because this minute, these seconds today, as of today, it will become past and it will become a history. So just enjoy it. Enjoy. No matter what, we must think always positive. Never let the negative will win. Always positive. Even in the hardship time, just remain positive so that we will win. Okay? And I know, my manong, you know already that one. No need to explain it more because I know you know already. Okay? Happy birthday. Bye-bye. God bless you. And God will protect you. I love you all, guys. Bye. Happy birthday! More birthdays to come. Padayon sa iwa ko. Happy birthday.